Hello guys, ha heno sok phaijak ani YouTube channel o. Nokno kaisa phunuknai kerosene bucket tisa. Nok nai tongnai khe no nai sa halai di comment khaiwi. Nok waisa nukya khuna. Ang phai sok paila ha kerosene khoni khaima jaga o kerosene tisa mani. Hingke nwng nai muchung khe bo order nai di. Ole pipe kotorma kotorma. Omo khe kerosene namani. Oro kerosene tongo. Oro duita tongo line. Duita tongo line. Kaisa khe kerosene, kaisa khe petrol. Nulai nai di. Omo khe first round ni. Omo khe no oro swijak tongo kerosene. Hingkhe second pera o tongo petrol. Omo last pera ni khe petrol. Omo. Ole nono phunuknai omo khe last pera ni petrol. Hingkhe nai nirok nai tongbai di, nokno ang phunuknai. Hai kwchak phunuknai, kwchak phunuknai. Lai nai sidi. Line ni line tongo oro. Kerosene petrol oro no. Nang nai muchung khe nuk hwnkhe sadi comment khaiwi. Omo bahai wngjak. Omo khe petrol bai kerosene. O mole kain tongo. Hoko thangnai. Gas phai hw le omo bai. Ole oro kaisa tongo, kainwi tongo. Bo khe nini gas phaimani bahai ready wng tongo, ole naidi oro. Kerosene bai petrol ni gas. Hingkhe jotono hambai, nai tonglainai jotono.